bï ya kɔ̈u di wadäŋ. Ɣɔn thɛɛr rɛm wok acä guaŋ ya ye nyin. Lɔn ben a nyuɔ̈th ciɛɛŋ, ku lɔn ben a nyuɔ̈th nhiɛɛr piny nɔm. Ɣɔn thɛɛr rɛm wok acä guaŋ ya ye nyin ɛn. Lɔn ben a nyuɔ̈th ciɛɛŋ, ku lɔn ben a nyuɔ̈th nhiɛɛr piny nɔm. Rin yen acä thiëëc ganun juëc. raan la cɔl tënë, Aunty Martha bï lɔ̈ŋda ben lieu thok, ku buk ja gɔl. Athiɛɛi Nhialic pïïr, wɔ bï röt jɔt, buku ket, buku Nhialic lɛc nɔm. Wek malaika, bäk jam ŋic cï duɔ̈nda. Ë kööl ayöm cök tök, ë kööl ayöm, ca nïn käŋ lɔ, ca nïn käŋ lɔ, ë du luɛŋdiɛn piɛth, apiɛth bï piɔ̈n, dhiël ë lɔ yöm, bï piny nɔm nyuɔɔth në kë cïn miɛt. Kööl ayöm, kööl ayöm, cï Yecu rɛɛc dak piɔ̈u awëc. Yen apiɔ̈ɔ̈ny, ku tën nyindiɛn. Kööl ayöm, kööl ayöm, cï Yecu rɛɛc. Anyucku piny. Wek cakë muɔ̈ɔ̈th në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Wɔ lec Nhialic arëët acän bï kööl ayum bï bɛ̈i ka wɔɔk. Yen aye din de David aye lueel, tik 118 në cök 24. Alueel yen kööl, yen ke kööl tiɛɛt bï Nhialic bän piɔ̈u la yum, ku ba ye gäm lɛɛcdï. Fa ye, this is the day. Yen ka yeku lueel ya. Dɛ̈t cï Bible cï lueel ë the same David ka cï jam. Alueel raan piɔ̈u la yum, ee raan cï guŋ de thiɔ̈ɔ̈ŋ yic në keek, ke yï ŋa? Alueel mïth ku ka ye luɔk kedhie, aya miööc bɛ̈n tɔŋ Nhialic. So na loiku like baby shower, ke ke Nhialic ka yeku dhuk lɛi në raan jut bï bɛ̈n ë family, ku jɔl a bɛ̈n bï wo bɛ̈n. So we cakë leec në guiirduön ëbën, Nhialic bï tɔ̈ kenë week. Kë yen buku looi lɔ̈ŋ aba lieu thok, ku ka buku guur ëbën, acän yen piny ë ya wakɔ̈u, ku yen bäkï jal lɔ pol, buk kɔc jɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt. Ka kënë yen ka buku looi ya. Wɔ le Nhialic, wek nyïïn piny, kɔc ka cuɛɛr thïn, kɔc cï kënë looi, bï muɔ̈n lec kuäär. Acän Nhialic ku ŋɛk ɛn lɛ̈k cï thaar, ke yen ke wo mit piɔ̈ɔ̈th ë yen. Yen acie Nhialic cï nïïm miɔɔc, ë break ë Nhialic cï break ë käi, ka be käi cï maar. Abu thaar bï ya bï lɔ piny. So kënë, abï lɔ piny. Ka yen aye Nhialic bï cï nïïm muɔ̈n, ku lak piɔ̈ɔ̈th yum, ku jam ku nïïm keek. Acän be dït tɔ̈ Nhialic. Lɛ̈ŋku. Lɛ̈ŋku Bɛ̈nydït ku lɔ̈ŋda. Yuk leec kɔc la thiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r në dït ke ku la dït ku kääc ke piɔ̈u ye luur. Yï lec kï Bɛ̈nydït ye kun de guiir, yen ke kun tik Bɛ̈nydït bï wo miɔɔc raan bï ku piɔ̈u miɛt ke nhial awun. Paan awun, paan Manyɔŋ Abiöör, nhial awun bï nyuɔ̈ɔ̈n yï Bɛ̈nydït në Biöör. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th la yum yï Nhialic, kät piɔ̈u në miööc piɛth ke yen ke yï Nhialic. Yen wɔ läŋ akoth ke pïu ku cä rɛc yen acɔɔl, ke pïu tɔ̈ wek ku bä ku Bɛ̈nydït, ku bä ke bɛ bɛ̈i në nïn cï mec ke raan Bɛ̈nydït. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th la yum yï Bɛ̈nydït, ka cï ke yï rɔt wut ku bɛ̈n kedhie, kɔc bï mec, kɔc bï thiöök, cɔl wɛ̈ɛ̈r, cɔl wɛ̈ɛ̈r la yum, ku cɔl kuur la yum, bï wo mat yï nɔm yïn Bɛ̈nydït, buku piɔ̈ɔ̈th miɛt. Kɔc dɔm video, ku jɔ aa raan ë music, ku kɔc bï dïr, ku kɔc cï cäm juiir, kɔc cï pïu cï ke gɛm kɔc. Ee miɛt dïït ë piɔ̈u arëët kɔc cï luui në ye kënë yic kedhie nyïïr awut ku kedhie, acäk bï kueer en yïn Bɛ̈nydït aa nyic keek. Na cuɛɛr cï ke tääu bïk luɔ̈i nyan kënë den nyuɔ̈ɔ̈n yïn Bɛ̈nydït. Yen wɔ cï piɔ̈ɔ̈th la yum wɔdhie, ku wo mit piɔ̈ɔ̈th. Yen mɛnh kënë aŋäthku Bɛ̈nydït bï dhiëëth, ku buku dhiac ke wo mit piɔ̈ɔ̈th. Yen ke gɔ̈c de miɛt ë piɔ̈nda kënë, agut thaar bï en bɛ̈n ë piny nɔm, në piathdu ku la jiŋdu, awundu Manyɔŋ Mabiöör akënë, ku jɔl aa family Mabiöör Kuën Nyaŋ ëbën Bɛ̈nydït ba ke kony, ku paan ë Biöördu Bɛ̈nydït ba tɔ̈ ɣɔn keek kɔc tɔ̈ në Africa kedhie. Ee miɛt ë piɔ̈u ku ka bï aa thoŋ piɛth ë tɔ̈ wɔɔk wɔdhie, ë piathdu ku la jiŋdu kääcdï piɔ̈u rin Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Tëëde Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ku nhiëër ë Nhialic, ku man ë Jɔŋdït lajik, abï ya ke kën wo dhia thɛɛr. Amin. Master of ceremony, acuk leec aya, wo cï piɔ̈th miɛt na diɔ̈ɔ̈r. Thank you. Thank you, Auntie Martha. Wo bï lɔ kënë bï wo thïn, so raan bä cɔl manë, Amon Maketh. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kë tueŋ ba lueel ë malec we kɔc kuɔ, wɔ tɔ̈ paan Australia. Ee kën wën ala cuk dɔc gɔl minister diäk tën acuk planning buk dɔc looi. But anɔŋ ka juëc kɔc gɔ̈ɔ̈r, special ɛn ëlë ba lueel malec, because ɛn akaman baai, ku acï ya busy arëët. So, yen acan bɛ̈n ka cï ya late. Wek cak leec wek kɔc ëbɛ̈n ë yeköölë, ee kë piɛth arëët bï kɔc cɔɔl, ku bäkë. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, Aguën Yak, ayuk cɔl Aguën Yak ë shortcut, yen ë ke rin kuɔn ë wak, ë wak ye lɛc. Man Ajaŋ Manyɔk Mabiöör. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th në yekööl wek kɔc kuɔ. Ku loi ku ëkööl alë bï raan dɛ̈ riir nɔm. Alë bï raan dɛ̈ bɛ ya baby shower, ye ŋɛn baby shower, alë kënë mɛnh kaai, or kënë mɛnh tɛɛm, or kënë mɛnh yïth. But ënɔŋ ɛn ke ɛn amɔ̈u. Në ɣɔn juëc cï wɔ ke cath thïn, or ɣɔn cï mɛnh tɛɛm acieŋ ye mɛnh nɔm ya mɛnh akën. Mɛnh kaai yen kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt, because acieŋ ye ya first day, ke tik bï dhiëth adï, ke ya kë piɛth miɛt piɔ̈u. Mɛnh number 2, number 3, number 4, number 5, ke ya lucky meth. Mɛnh cï ya lucky ë zaman kënë. Ku luel kënë aba luöi ŋɛ, ke lucky de, baby shower ee kënë raan ëbɛ̈n. So, alec wɔ Nhialic në yekööl, yen ke tɔ̈ wɔk në yekööl, cäŋ ɣɛn aluel ya wek kɔc kuɔ, because raan dɛ̈ lëu bï rɔt thiëc etök. Acie de raan cie lueel. But ënë raan dɛ̈ lëu bï kɔc kën thiëc lueel, ɣɛn baby shower looi today. Ku nyuɔ̈n acï dhiëth ëtök wën. So, we are, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th ku wɔ ye wut Pakeer. Whether ku cï mɛnh en akë riɛl aŋot ku luui ku baby shower. So, ee kë mit wɔ piɔ̈ɔ̈th, wek cuk ke welcome në yeköölë. Ɛn acï bɔ̈ riëëc jam ëbɛ̈n kë rin diäk kɛn ke lueel. Ɛn, ɛn ë cɔl Amon Maketh Ayɔ̈ɔ̈m, ɛn ë nyan Pakeer. Ɛn acï jɔ bɛ jäl, acï la ŋäc Pawuɔi. Ŋɛt ë jal bɛ la thïn. Wun ye cɔl wut Adiudiu. So, time acï wɔ cop piny, wala cɔl acie din, yen ke din ya kɔn kërë number one, but aca bɛ kërë man jam da ku kuur. Wek kɔc kuɔ jam abuk looi ku koor, can wɔ göl kuɔ cï gääu. Na në raan cï la döŋ wël, ka cïn reason wɛn wɔ yïn. Anhiar ku bäk jam wek kɔc tɔ̈ wël cï tënë bɛ̈n, but time abï wɔ dɔm piny, na cï kɔc ke rou wadiäk ku cï jam alë wek kɔc kuɔ, ke kënë ka bäk ŋic, ee kënë time wɔ cï raan kɔɔrku bï cie jam në yeköölë. Ku wɔ wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, ku kɔɔrku wën arëët, kënë kɔɔrku bï kɔc pol, bï raan ëbɛ̈n piɔ̈u miɛt ku buk pol, yen ke këda wɔ ye diäär në yeköölë. So yen ke kënë bï wɔ. Raan ba cɔɔl në ëmanë, bäk lueel aa kɔc ke diäk, ku acï ya ŋuan ëlë ke kɔc jam, okay. But wek kɔc kuɔ kɔɔr buk lɔ ke shortcut. Bï raan wɛ̈tden athiɛɛi bï ya lueel, ku bï dɔc thök. Ku buk la ka loi wei yiic, ku buk la polic. Acäk tïŋ diɔ̈ɔ̈th thiëër tëde ku jɔ yen ë nyan thiin ke kɔɔr ë bï pol. So, wek piɛth arëët. Raan ba cɔl tënë ee wai wai da, Atiel Ajäŋ Majök, man yen wai wai dït abaai tënë, yen aba cɔɔl ëmanë, bï wɛ̈tden athiɛɛi ke ye raan bï tënë, can acï bï bɛ bɛ̈n ëlë support bï guur baden. Ë ka nhiaar bï lieu thok yen. Because wɛ̈t aye raan dït aye lieu thok, man wun ban bï jam, ee ba reduce. But ee yen, yen aba bɛ jam lieu thok, yïn wai wai, ku ye mal ëna tiël dït. Yïn bï bɛ̈n. Kaman kɔc ke loi kënë aba lɛ̈k wei wek kɔc kuɔ, ca lëu ke wut Pakeer. Ŋɛn kuc, man yen man Akon Atem Anyaar. En ë ka kääc ëkënë nɔm, ku jɔ ya Yäär, Yäär Nhial, man Athiëëŋ Bol Ayac, ku jɔ ya ɣɛn ë man kääc tënë. Kɔc kɔ̈k abï gäi, ruääi ku wɔ kɔc wɔ one family wedhia, kɔc loi ëtënë, man Akon ë friend to Nyutu Biöör Ajäŋ, acakë tïŋ cän ë ke cath baai tënë. Man Athiëëŋ Bol Ayac, nyuɔ̈n ë kɔ̈k kɔ̈kde, yen ke jɔ̈k ɣɛn, nyuɔ̈n ë mac ke kɔ̈k kɔ̈kde. Ajäŋ akɔ̈c yen ke kuar kuat awädhia, akuc kɔc kɔ̈k, ku ye yen kën alë ca juiir ke time acï la. So yen ke kën loi wɔk kën ku buk piɔ̈ɔ̈th miɛt wɔ ye one family, wään na cuk bɛ̈i bïk loi ku nyuɔ̈n abuk lɛɛr dina. Aye dina ku röt kɔc wɔ baden, ke dina ke loi ku today. Acuk luel ke dina, yen ka buk luöi nyuɔ̈n wɔ bï la biic nyuɔ̈n buk luöi dina. Ku wään cï wɔ ke bɛ tïŋ, wɔ luel dina, ee ya diɔ̈ɔ̈th thiin, ke la why not diäär dït buk looi dï? So dina da buk mar kenë diäär dït ëköölë. Aman wä mar kuɔn cï bɛ̈n ëköölë ë dina da kënë, we cuk welcome ëköölë bäk tɔ̈ kenë wɔɔk. Ee suppose buk la biic man yen diäär thii la biic, but acuk luel ëköölë, wä nhiaar ku bäk tɔ̈ cï man tën Martha dït tën kenë wɔɔk mamada, ku jɔ amat dït kuɔ bɛ̈n tënë. Yen kënë yen ka lec wɔ Nhialic, yïn mal en atiëël ba ja bɛ̈n, ba wɛ̈tdun, raan dït ba ja bï lueel. Acïn ë dhal bï la dhuk thïn ëë, awut daŋ daŋ bä guɛ̈ɛ̈r de wä. Piny yen ma yen, piny yen ma yen, acïn ë dhal bï la dhuk thïn ëë, awut daŋ daŋ. Ai, bï ja diɛɛr ë ma bï rɔt tɛ̈m, aca kaar ya, ya la jai la, athɔn cï gïn nɔm ë tuŋ në dï jɛ. Rindiɛn ma yen acïn ë dhal. Ya duɔl maar ke ɣa tïŋ ayaŋ, ku na jam ma cï ɣo tiɛɛl mɔɔny. Ya duɔl maar ke ɣa tïŋ ayaŋ, ku na jam ma cï ɣo tiɛɛl mɔɔny, ba gɛɛda. Na kɔc lɔɔr, wo kɔc lɔɔrda, wo thïn, a jurda, wo jurda da. Rindiɛn wɛɛr wo thïn, ba ya thɛny wo. An cïn kë dië wa thiäŋ wuɔɔrda në ciɛɛl. Nɔm ë tueŋ an ë ciɛɛl, an cïn kë dië wa kuɛi roor an ë ciɛɛl. Agriga tere ka kenok. Agriga tere ka kenok. E kuc jɔi nɔŋ në yïnɔm. Ya loor jɔi luui yï yeth. Ya duk jɔi gur en ke yï raam. Ka ku ma ciɛɛt ye ka juëc ye ka cï pïu. Alɔɔth ë ku wek wun. Alɔɔth ë ku. Yecu ca bɛ̈ɛ̈r awur. Yecu ca looi ciɔp ciɔp. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen acï piɔ̈u miɛt. Acï piɔ̈u miɛt yïn ŋuɔ̈ɔ̈n. Në yïn ë ye köölë, yen ka ca röör dhiëël ë wëlic. Ku ɣɛn ë kuany ë yïn ŋic ɛn. Ku na cï këdu bɛ̈n yïn raan, ke yïn ë rɔt gam, yïn ë rɔt ruök. Ku lɔ ba la kɔ̈ɔ̈c thïn, yen ka cän bɛ̈n. Yen wek ca ke leec, wën ë wäär yiëc kuɔ̈r rɛ̈ɛ̈r kenë yïn. Ku wek diäär cï bɛ̈n wedhie, wek ca ke leec agut cï mïth, në bɛ̈n cï wek bɛ̈n. Wek diäär dït ku diäär thii, wek ca ke leec ë ye kënë. Ɣɛn, acïn këdït ba lueel, ee miɛt piɔ̈u, kë ye cɔl baby shower, acuk ŋic wään tɔ̈u wo baai. Ku na wën cï piny aa piny jut, ke yen ka cï ka piɛth kɔ̈k aa röt jɔ gɔl cï man ee Yecu yen jut. Yen ke tän ë këriëëc ëbën Nhialic ee Nhialic jut. Akëriëëc ëbën ee jut ëbën, abuku ya lööm ke ye kë jut ëbën. Ɣɛn, kë bän jam thïn, Nyun Biöör Ajääk, acï wo dhiëëth kɔckuɔ, wo paan Ajäŋ Nawan. Rin cï ɣɛn ë raan kääc ëtënë, ɣɛn ë cɔl Atiil Ajäŋ Majök, Pakëër Ɣööl. Ke ka ye rin cië, yen ke të kääc an thïn kënë. Ku Nhialic acï a jɔt, ku bï ya të kën wä kɔn bɛ̈n thïn, ku ka kën wä kɔn bɛ̈n, ku kuat. Ku ka cän bɛ̈n, an cï Nyun Biöör, aca kuany cök, ka an cï bɛ̈n baai ëtënë. Kënë, amiɛt an piɔ̈u arëët, ë bɛ̈n cän bɛ̈n, ku buku bɛ̈n rëër ëtök. Ee kënë ayum arëët, aɣɛn ë lɔ̈k ɣa piɔ̈u, bï kɔc cï Manyɔk ke dhiëëth, bïk ya kɔc pïr, ku bïk ya kɔc ke kööldä. Yen ee mɛɛn looi ë baby shower, abï ya mɛɛn lajik, abï dhiëëth ke piɔl guɔ̈p, ku ka bï ya raan ë kööldä. Acan abï dhiëëth ë run ë Yecu Kërtho, man yeku door wodhie. Yen wek diäär, yak piɔ̈ɔ̈th miɛt ë ye runë, ë kë cï Yecu we cɔɔl kɔc jut, bäk kakun aa looi ke ka jut, yen ke kë ca lɛ̈k week. Ɣɛn, acïn këdït ba lueel, aa lec man akɔ̈t, man ë yen cie kënë looi, yïn man akɔ̈t, Nhialic abï tök ke yïn, yïn man akɔ̈t. Yïn bï rëër ke yïn raan ŋic käŋ. Yïn ë guɔ tïŋ ɣɔn thiaak ke yïn. Na ɣɔn ke yï jam ëlä la märä ë kɔc nïïm, ke yï kaman. Yï kën Agon. Yen, kɔc acï ke piny acï ruu, ku ka cïn kë bä lueel. Wo kɔc cï ke dhiëëth, ke wo kɔc ke paan Ajaŋ Dawan. Ku cuku bɛ̈n baai tënë, ye kek ke kääc ë nyanë, ë cɔl Aŋuɔ̈n Maketh. Maketh ë Maketh ayen Ajiäŋ, ku Majöŋ de Ajiäŋ. Yen nyan ë cɔl Amou, ë nyan ë wën ë wac. Awoi kuan Ajiäŋ Akɔc. Yen aka cï wo bɛ̈n ëmɛn, acuk ke köölë. Yen ë week, we lɛc keek. Ku yen acïn kë dït bä lueel. Piny acï ruu. Ee ŋɛk, ee ŋɛk en ke nyin guut këde yic. Yen ka cï Atil Ajiäŋ kony ë köölë, an cï an raan piɛth. An cï kɔc cï kërë wën ë wän ŋääth. Ee Mabiöör Ajiäŋ, ku Atil Ajiäŋ. Ë pïïr, yen ka tääu an thïn. Yen, kë bä lueel, acïn kë dït bä lueel. Aa kɔc cï kënë guiir. Ku dɔm thok den cɔl riääk bɛ̈ny mac paandan tui yith, pan tui wa ye, pa ye wa ke bï ku wär wa. Mai kuɛr dan na pai bɛ̈ny cï kuɛr nyuɔ̈th, na nya wa nyuɔ̈th wai nɔm wai de tui. Ku dɔm thok den cɔl riääk bɛ̈ny mac paandan tui yith, ku pan tui wa ye. Ee yen athiɛɛn Nhialic pïïr. Ee yen acïn kë dït bä bɛ lueel, ee miɛt piɔ̈u yen ka luɔi. Wek kɔc kuɔn cï bɛ̈n, yen wek diäär thii, amit piɔ̈u nɔm wek arëët wedhie, wek diäär thii cï bɛ̈n ë yeköölë. Ku miɛtkï piɔ̈u aya dɛ̈k ku nhiaarkï ɣɛn, na ca ya kuc ca, ke wek apäl ke rɛɛc ciëŋ. Ku yak kë ca lueel yak piŋ, aya lueel wek diäär yan, ya lööm ku nhiëër, ku lööm ku cieŋ piɛth. Ku buk röt aa piŋ, bäk röt aa piŋ wo kɔc dït. Yen wek diäär, yak bɛ̈n cï man cï wek bɛ̈n, ke wek bɛ̈n ke wek kɔc la jik, yak röt kɔc la jik cï man ee Yecu raan la jik. Nɔn ke kënë aca lɛ̈k week, ku acïn dït bä ɣet. Yïn ca leec nyuɔ̈ɔ̈n. Tiŋ de wën ë wän määth, amit piɔ̈u arëët ënɔŋ yïn, rin ke wun ku wä ku jɔŋ dït ajik. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Yïn cuk lɛc arëët malë la tiɛɛl yic. Ee wël ka ke yuk kɔɔr wä dak wël ɣööt yiic wä diäär piny. Ku na cuk bɛ̈n ë cït kënë, ku ca wɛ̈ɛ̈r cït kënë tueŋ, ka në raan bï nïm bɛ la nin yen. So, ɣɛn acï kɔc tɛɛk wën, wën wä kɔc kɔ̈k, ɣɛn bɔ̈ ɣɛn Musa Jiëŋ, ɣɛn kääc nhial arëët. Ɣɛn cï kɔc kueen wën ëtënë, miɛth acie cak wään, mama nya tɔ dït atɔ̈ kenë wɔɔk ëtënë, ya sister da Yɔm Thiɔ̈ŋ atɔ̈ kenë wɔɔk ëtënë, ku jɔ ya Guan Thiɔ̈ŋ kam arɛ̈ɛ̈r cït ëtënë. Aa kɔc tɔ̈ ëtënë bɛ̈n kenë wɔɔk, wan my sister da ya David Biöör atɔ̈ kenë wɔɔk ë ya dë tënë. So, ke wɔ ke lɔ kɔc kɔ̈k kënë miɛt piɔ̈u apiɛth, bï kɔc aa leec, ku bï aa looi kënë piɔ̈n ë Nhialic. So, ɣɛn cï bï ɣet arëët raan ëbɛ̈n ëmënë, aba kuany wek kɔc kɔn, aca ya kuany raan tök lɔ, bï kɔc aa bäk määt. So, time da arëët arëët. Raan ëbɛ̈n ëmënë, ee tiŋ dït wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yen aka bï bɛ̈ɛ̈r. shabab ëbɛ̈n, nyïïn thii cï bɛ̈n, wek cä ke leec. Kɔc tɔ̈ kenë wook ya dun bɛ̈n, raan camera, ya raan DJ, ku kɔc ke loi ajuɛɛr ëbɛ̈n, wek cä ke leec. Kë tueŋ bä la thïn aa rinkië, aa raan jam tën an, ë cɔl Adäu, Adäu Kueer, Kueer Gum. An, aa yuäär röör diöör paan Kueer. Ku an, ee wɛɛr kë jɔ bɛ kuɛn, an, cï la wut aŋɔ̈dït, apiöl löc paan Biöör. Ee yen të bän jɔ dhiɛl dhiɔp thïn. Raan däŋ alë bï gäi. Because anɛ kɔc dït tɔ̈ wöl yic tënë, kɔc wäär ɛn, ku kɔc riëëc kenë ɣɛn, ba na cï ke gäm ɛn ku lueel a lueel këdan, ke ka cä lë ba rɛɛc, alë ba bɛ̈n lueel. Ŋɛk kɔc nyin leec thɛɛr ë ke yï jɔ̈ɔ̈k ku lueel a lueel kën. Ku tɛɛr ë ca guöm miɛt riɛt ë wën ë nyuɔ̈ɔ̈n, thiëŋ nyuɔ̈ɔ̈n ɣɔn ka ciëk ɛn, wut Pakëër. Ku luel amama Adäu, ka rinke, raan tɔ̈ wöl yic tënë, raan wäär ëbɛ̈n ɣɔn raan thöŋ kenë ɣɛn, ɛn mamaden, ake kɔc dït ke märkië, të jɔ wo bɛ la lɔɔr. So, malec, cä dhaman bï jɔt arëët, ke kë loi rot ëköölë, kɔc ke loi ajuɛɛr piɛthë, ë baby shower, ë nyuɔ̈ɔ̈n, aguɛn ë yak, acä ke leec kedhie. Wek cä ke bɛ kuɛɛr en cï man wën cï rinku lueel, but yen ya ciɛɛŋ kan, ku ke yen ya la tueŋ. Na ye nyin tïït ë mɛnhkun, kööl ɛn ke piɛth ɣɔn kööl ke rac, ku tääk ke piɛth, ë ke yen ya la tueŋ kan. So, cän cä bï jam arëët, ka lë ba lueel ku luɛl ë nyuɔ̈ɔ̈n, nyuɔ̈ɔ̈n ya däŋ ë nyun acol ë tɔŋ ɛn. Ka mɛn aya guɔ dït acɔl nyun acol ku bän nɔm ke wën bɛ̈n tueŋ. So, yïn nyuɔ̈ɔ̈n Biöör Ajäŋ, mɛnhdiɛ̈, yïn bï dhiëth apiɛth, Nhialic abï ca dhiëth pial ë guɔ̈p, yïn bï dhiëth athiɛɛi, ku ɛn amï kɔc tɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Nhialic pïïr, ee yen yïn ca lec yïn mamada, wo wä mit piɔ̈ɔ̈th. Raan ëbɛ̈n ëmɛn aba tɛ̈m ke wo kɔc kuɔ. Ee nyin ë Duk, raan ee tiŋ tɔ̈u Duk ëbɛ̈n, bï wär athiɛɛi bï lueel. Bilawa, bilawa, wëŋ nyïïr ke Duk bilawa. Wek jakë le nyïïr yan ke dhëm. Wëŋ nyan ë Duk Mawaar. Wek jakë le nyïïr yan ke ŋom. Wëŋ nyan ë Duk Makudi. Wek jakë le nyïïr yan ke dhëm. Ee nyïïr ke Duk aye le. Nyan Duk aye le jï dhëm wëŋ ë ciɛɛŋ. Bilawa aye le jï dhëm. Nyan cï ŋiëc wëëden ŋom wë. Nyin ë röt thek acan ke diɛɛr, bilawa të muny nu. Nyan ë Duk jɔk thiaŋ wun pei, ke bilawa gɛŋ o nyan ë Duk nyan nyar wun pei. Nyan ë Duk jɔk thiaŋ wun däŋ, ke bilawa gɛŋ o nyan ë Duk nyan nyar wun pei. Nyan ë Duk jɔk thiaŋ wun pei, ke bilawa gɛŋ o nyan ë Duk nyan nyar wun pei. Raan jam yïn cɔl Acɔŋ Malual Mapur, an, nyan ë Duk Padiɛt, ku an, tiiŋ ë Duk Padiɛt. Yen ë këdiɛ̈ aka. An, kë rɔt kï ba jam, ba na cä cɔɔl, kan cïn ba ja kat jam. Yïn Amer Biöör, aca mer, yïn Nyuɔɔn, yïn ca leec. Man Akon, yïn ca leec. Nyan Malik, yïn ca leec. Nyan Aguer, yïn ca leec. Amän Paketh, yïn ca leec. Anyway, acïn këdït bï lueel kënë baby shower. Baby shower, acïn këdït ë lueel thïn, aya blessing, aya thiɛɛi en aye lueel thïn. Ka thiɛɛi, diäär dït kuɔ ke Duk aa liu ëkööl, en acïn bɛ̈n löny anɔm. Ku na nɔŋ diäär kuɔ ke dït ke Duk tɔ̈, ka dek alöny ke nïïm. Man Adiöör ee tiɛŋ muɔɔcdiɛ̈. Cak piŋ baai, Man Adiöör ee tiɛŋ muɔɔcdiɛ̈. Ee tiŋ nyiëëm, ku ɛn ee tiŋ duaar. Wo wec diäär ke Duk Padiɛt, wo dhiëth. Nyin jam an thïn man, alë ba lueel nyin Man Adiöör, ɣɔn aye nyin Duk aya, ka ŋoot ke yïn ya. Acïn nɔm bath jam, an cie bɛ dɛ jam ë kɔc nïïm. Yɛn acïn dït ba lueel wek kɔc kɔ̈k, wek cak lec arëët dït. Ku paan Biöör Ajäŋ aa kɔ̈k kuɛɛda. Agut wok wa mer wok ya close all the time, but acie kën tuk ba dït arëët arëët. Kë dït arëët ee kën paan Biöör. Ɛn acɔl wun Malual Awak. Ke dït ya kan. So, kën kënë acïn dït ba lueel yïn nyuɔ̈th yïn cuk leec. Jam diɔ̈k abï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, ku bɛ yök baden. So, na de kë ca kuɔ̈c lueel kën aka päl kɛn. Thank you, bye. Man Deŋ, ca lec arëët. Kɔc kuɔn aa lɔ juɛɛr ëköölë. An cɔk acï baden ë kë röt arëët kë. Okay. Aye, athiɛɛn Nhialic pïïr. Man Deŋ aca lec, nyin an jiɛɛm ɛn acie nyin man Adiɔ̈ɔ̈r. Ee nyin ë wut Duk. So na cak la mat piny ëmën, wën aa lɔ support ba guɔ lɔ ku luɛl mar ke piny ëbɛ̈n, ku na cak la luɛl cï man ke wut Duk en ka jiɛɛm, man Adiɔ̈ɔ̈r acie nyɔk nyin. So wek kë loi röt ëkën. Nyin bï bɛ̈n ëmën wek kɔc kuɔ, ee nyin ë wut Abor. Ruɛi kuɔn tɔ̈ thïn ëbɛ̈n, ku jɔ ya nyin ë wut, abï raan tök abï man nɔm. Man Nyau ku tɔ̈u yïn bï bɛ̈n. Man Ayɔ̈r Këlei. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Lɔku diu, wɔ cï piny dak ë rum. Ee yen wek kɔckuɔ, wek cakë muɔ̈th wedhia, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Raan kääc tënë, an, ka ye cɔl Ayɔ̈r Këlei, Këlɛn de Ŋajik. Ɣɛn an Bor, në paan Bor ë cän tiŋ Baidït. Yen ke të diɛ̈ kënë. So, ku të dhïth aa thïn, an ee dhïth paan cɔl Jör Koc në Makuac. Yen ke paanda kënë. Ke panda Palasini, ee Palasini, Jör Koc yen ke panda Palasini. Ee yen an nyan Palasini. Yen ke të diɛ̈ kënë. So wek kɔckuɔ piny dak ë rum, ku kënë ee kën miɛt piɔ̈u. Ala piɔ̈u yum arëët, wo wut Pakëër, në cɔl cï we wa cɔɔl, ye man käu. Alë ba luel ake Pakëër ke cɔl wɔk në ye köölë, bï wɔ nïn puɔ̈t tënë. Thɔn mit piɔ̈u arëët, në cɔl cï we wa cɔɔl, bï löŋ wan week. Ku bï man Ajäŋ yen ee nyun Biöör, bï Nhialic bï tek yic në pial ë guɔ̈p. Wek kɔckuɔ, wɔ tɔ̈ wɔ ye community tök. Na cak ruëëc cak bɛ jäl atɔ̈ alë, kë rëër dɛ rëër wɔɔk tënë, wɔ ye community pɛ̈ɛ̈k, ë wɔ cɔl paan tök. Wɔ rɛ̈ɛ̈rkë wɔ ye community, yen ke kë tueŋ arëët. So, ɛn anɔŋ lom ruëëc, ruëëc juëc cä atɔ̈ Pakëër. Anɔŋ lom nyïïr Pakëër, nyïïr juëc cä ajuëc arëët Pakëër. So, kɛn ye wut Bor, ku bɛ la bɛ̈n kɛn ye wut Baidït, ku bɛ la bɛ̈n paan ë dhiëth aa thïn, ka naŋ ruëëc thïn ë Pakëër yic. So, në ye man käŋ, ke man Ajäŋ, alë ba lueel akë cɔk kääc tënë, në ye manë, alueel col muɔɔŋ ë nyuc atem kë bï yen. Ruëëc juëc cïn tɔ̈, aban ke tuk, aban ke kuany. Man Ajäŋ, yen ye mïth pïïr, ɛn anɔŋ Maliŋ Aliɛɛr. Maliŋ Aliɛɛr ë wun nyan paani, ayï kɔc juëc wei. Ku raan dït ya ke nyan paani man Ajäŋ. Yen ka cï thiaak, ë nyan dït Manyɔk Mabiöör, ë nyan Wëlɛn. Na le bɛ̈n, ke ɛn, anɔŋ ala yï de radio. Ala yï de radio ë tök Pakëër, ë thiaak Pakëër paan Awei. Ku nyande, ë thiaak ɣɔn ajëm acï wɔɔk ë ka thïn looi ë nɔm nɔm. Wɔɔk ë cath ë thïn ë tök looi ë tök, wala thïn looi cï nyan ala yï de radio. Awën ba ke kääc tënë, alë ba lɛ̈k ake nyande, na aŋö wek tït na ŋɛɛn. Aŋö wek jɔm wun paani, ë jɔm Bol yɔp bï liɛɛr. Alë ba lɛ̈k aŋö wek nyande, na yïn de man. Ku jɔl a bɛ̈n alë, ku dït ke jäl taam, ku jäl dït arëët. Aŋɛ̈th kuc. Aŋɛ̈th kuc alë ba lueel ake nyande. Ke nyande në ke ke bɛ̈n na kɔn ku wɛ̈ɛ̈r. Aba në tënë, raan cɔk bɔ̈ wun ë aŋɛ̈th kuc. Yen ke cɔc ca nyuc kë looi Pakëër. So aŋɛ̈th kuc yïn ca leec, ku ba ruëëc juëc cä, ba ke jäl ke kueen. So wek kɔckuɔ, aca lueel nhial nyïïr cä ajuëc arëët. Amuɔ̈t den ka kë tï ë nyandiɛ̈. Ayuku cɔl amuɔ̈t den, amuɔ̈t ë dït na ŋɛɛn, ke nyandiɛ̈ abï thiaak ka ciel, kɛn ye wut biɔ̈ŋ. Alë ba lueel ake nyandiɛ̈. Akuc raan dë man ye cɔl amuɔ̈t man, ku ke ka rin kuɔk akë. Awil amäl ke kë tï, ë tïŋ ë näl. Ku ke nyandiɛ̈. Acä lë ba kueen thok ëbën, acä lë ba lëu. Nyïïr cä ajuëc arëët Pakëër. So ɛn, ala piɔ̈u yum arëët në kääc kɔc ɛn tënë, acä ye lueel ɛn kuc kɔc. Kɛn ye wut Bor, or kɛn ye wut Baidït, aŋic kɔc. So yen kë tɔ̈, ku jɔl a rëër piɛth dït dɛn, rëër wɔ ku wɔ ye kɔc pɛ̈ɛ̈th tënë, wɔ tɔ̈ wɔ ye community tök. Community töŋ dɛn ë pɛ̈ɛ̈th tënë, ayï wɔ röt cath aköl ku wɛ̈ɛ̈r, wek kɔckuɔ. So amit piɔ̈u arëët, Nyun Biöör, yïn man Ajäŋ, Nhialic ë paan nhial abï tɛ̈kic në pial ë guɔ̈p. Yïn bï dhiëth në pial ë guɔ̈p, këdït tɔ̈ wek kɔckuɔ acïn këdït bï lueel, ee löŋ, ku bï wɔ thiɛɛi buk waan, ku bï nyan thiin bï ca tɛ̈k yic në pial ë guɔ̈p. Yen ke bï wɔ ke manë. So ɛn, an cïn tëdït bä la thïn wek kɔckuɔ. Ɛn we ca ke leec në cɔ̈r cï wa cɔɔl, ku amë kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, kan ya yɔl këde, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yïn ca leec arëët man Akima Mabiöör, ku mit piɔ̈ɔ̈th arëët. Ee yen wek kɔc kuɔ jam, acï bï thök, ku aca lëu aba loi kɔc diäär, but now jam akɔɔr bï kɔ̈ɔ̈c. Wën na kaman bï, akɔɔr bï ke jɔ bɔ̈ ya de 1 minute, ku buk dhuk jam dai. Nyïn cï döŋ na la dhuɔl, ku jɔ nɔm ŋiɛc bä ku ka nyïn ke diäk. De tui, kë tui enɔm dhïc, acä lë ba nyɔ̈ŋ. Akɔn Manyɔk, ba rɔt juiir na la ke looi ku tueŋ, ku cï thök alä, ke yïn abï bɛ̈n. Yïn bɛ̈ny ë diäär ë tui, ku yïn, yïn bï tui bɛ̈n aba mal nɔm piny ëbɛ̈n ke enɔm dhïc. Yen ë ke dak ë ku wɔ ye tui. Na le bɛ̈n alä, ke nyin Apadaŋ abï tɔ ya de baden, abak yen nyin, abë man nɔm piny ëbɛ̈n ke ye ŋɔɔk, abï raan tök lueel baden, bäk thiëŋ dhuɔ̈r abï lueel. Yen ke jɔɔk, na jɔ wun la thök, ba den ke tiŋ dït wut Pakëër, tiŋ piŋ abë jam guur, ku yen ke jam da bï thök, abë lueel 1 minute or half minute ba den. Wok wɔ bï la piny kaman, wɔ ata ke abuk la welcome, wɔ bä ke leec, ku bä röt yɔ̈ɔ̈k, buk la bɛ̈i wut ayaya. wään. Cïn guɔ̈p riääk, ke yɛn amit ku, amit cïn guɔ̈p riääk, ke yɛn amit ku bɛ̈ny wään. Ye ku bɛ̈ny wään. Aŋɔdïïda, Anyagor ku Kɔŋɛr ku Kɔŋɔɔr ë UN. Thank you. Canada, thok du.